ke sana, ayo. Turu, wow, lari-lari, hati-hati. Wah, udah sampai di tempat Pak Dokter. Ini Pak, dia rusak. Ini teman-temannya juga rusak ya. Tolong diperbaiki Pak Dokter. Halo teman-teman, halo. Kembali lagi ke mana? Ke Ubay sama Buya sama Mama. Wah, sama Mama. Kita mau mainin ini ya teman-teman, sama mencari teman-temannya dia karena teman-teman dia hilang, Bang. Di mana? Why are you crying? Mana hilangnya, Bang? Sepertinya. Wah, di situ. Ayo kita arahkan ini untuk ke sana. Teman-teman di rumah harus siap ya. Kita mau cari. Nanti dulu ininya kan dihidupin dulu, Bang. Kita hidupin dulu ininya supaya dia jalan. Gimana ya ngidupinnya? Ayo teman-teman, kita hidupin dulu teman-teman. Yuk. Wah, dia jalan teman-teman. Wah, jalan kemana dia teman-teman? Yes. Wah, ternyata dia muter-muter. Gak bisa dia jalan itu. Gimana nih, Bang? Ayo Bang, suruh dia jalan ke depan, Bang. Wow, ini dia mobilannya. Yuk kita bawa ke tempat teman-temannya, Bang. Ayo cepat. Wah, ternyata dia nggak bisa jalan lurus, Bang. Wow, dia nanti terjatuh, Bang. Wow, tidak. Kita lihat. Wah, kecelakaan ternyata kawan-kawan. Waduh. Ayo kita bawa ke tempat teman-temannya. Dia kecelakaan, Bang. Ayo. Yuk, tempat Pak Dokternya di mana? Ayo cepat. Ayo, segera ke sana, ayo. Turu, wow, lari-lari, hati-hati. Wah, udah sampai di tempat Pak Dokter. Ini Pak, dia rusak. Ini teman-temannya juga rusak ya. Tolong diperbaiki Pak Dokter. Oh, diperbaiki seperti itu ya Pak ya. Kira-kira dia sakit apa tuh Pak mobilnya? Udah sembuh? Kok cepat sekali? Wow, cepat sekali. Ini ada teman-temannya yang lain ini. Teman-temannya yang lain ini mobil apa ini Pak? Mobil truk molen ya Pak ya? Wow, terus ada ini bus tayo ya Pak ya? Aku kaget. Maaf, ayo kita mulai. Ya. Iya. Wow. Hidupin lagi. Kita hidupin lagi. Wah, nanti ya Pak ya. Kita lihat dulu teman-temannya ini udah sembuh belum. Tolong disembuhin ya Pak Dokter. Teman-temannya yang ini, ini. Wow, ini dump truck kawan-kawan lagi disembuhin dari bus tayo. Kira-kira sakitnya parah nggak tuh Pak? Oh, parah. Kasihan sekali kawan-kawan. Wow. Udah sembuh, yang betul. Wow, hebat sekali Pak Dokter. Yang ini Pak, ini dump truk warna biru. Pak, dia masih terjatuh. Sepertinya dia tadi kecelakaan. Ayo kita sembuhkan. Wow, iya, sembuhin ya Pak. Iya. Hah? Apa tuh maksudnya Pak? Dia tadi jatuh Pak. Ayo Pak, dikasih itu obat. Oh, macet ternyata. Udah sembuh Pak. Wow, keren teman-teman. Cepat sekali sembuhnya. Ini kita taruh sini dulu yang udah sembuh Pak. Taruh di samping sini. Pak, ini Pak, dia terjatuh tadi Pak. Kayaknya dia juga itu kecelakaan Pak. Ayo disembuhin dulu. Bisa nggak ini Pak Dokter Ubay nyembuhinnya? Wow, dikasih obat apa itu Pak? Obat gatel. Wow, ternyata gatel mobilnya itu ya. Wow, udah sembuh belum? Wow, hebat kawan-kawan. Wih, keren sekali. Wah, taruh di sini pasiennya kalau udah sembuh. Nah, ini ada lagi Pak. Ini Pak Hatta ini. Ternyata dia jatuh tadi. Wow. Sakit apa nih dia Pak? Sakit apa? Sakit kaki. Waduh, ternyata dia sakit kaki. Kasihan sekali kawan-kawan. Pantas saja dia terjatuh, kakinya sakit mobil ini. Coba kasih obat Pak. Obat apa Pak yang dikasih Pak kira-kira? Obat gatal. Wah, kakinya gatal lagi berarti ya. Wah, udah sembuh belum Pak? Wow, keren. Tepuk tangan dulu kawan-kawan. Wih, keren sekali Pak Dokter. Pak Dokter Ubay keren ya. Wah, udah nyembuhin mobilan ini, mobilan paket barang. Terus ada bus tayo yang suka nyembuhinnya.
Kita hidupin ini. Wow, oke. Coba kita cek dulu, udah bisa hidup atau tidak mobilannya kawan-kawan. Coba sini kasih Buya. Wih, kawan-kawan, ini tempat hidupinnya. Tuh. Wow. Kita taruh di sini kawan-kawan. Wow, dia jalan kawan-kawan. Wih, muter-muter. Wow, udah hidup kawan-kawan. Keren sekali mainannya. Wah. Dadah kawan-kawan, Ubay sudah nyembuhin banyak mainan. Terima kasih sudah nonton. Dadah dulu, Bay. Dadah, Bay. Dadah, Pak Dokter. Dadah. Wah, ini mainannya. Dadah.